uma sale kabana nomolokazana umolokazana ingxaki yakhe usika ispinach abuza uba aba bantu basikela ispinach abazi uba bangaphi namolokazana uthi umolokazana ndiyabazi abakho baninzi ndim nomye nam nomazala notatazala abantwana abancinci anakuphekela obhuti abathathu bangathatha umakhosikazi bazala bam ndipheka khona obhuti sipheke ecaweni enye nenye bazalana bam eyongathathi kwena ayifuni molokazana eyongathathi kwena ayifuni molokazana ngoku sibheke ecaweni siyokwazi uba sibheke ecaweni ndithe kuni ngenxa yexesha ndimoswe yile breakfast uba le breakfast ibiredi ngelaa xesha ngesikuthi ithele bazalana bam into efunekayo ngoku sithi sibaqeshele ngomqulu abanye abantu besikweni ecawe izolo mntwana yema awayema athi kusasa kulaa mzi besikwe kuyizolo athi simile umzuzwana silikele wena simile umzuzwana amadodana umsebenzi wawe kulanda umntu obethwa liliswe athi xa siza ebethwa liliswe ndise ndingealutho ndingekwa lelongasi endazingalazi angaphupi engamasi umabuti sibeka break